Helo, shwmai, Shmai. a beth yw'ch enw chi? Martin dwi'n gweithio i Prifysgol Aberystwyth. Ac pa fath o waith ydych chi'n neud yn Prifysgol Aberystwyth? Dwi'n ddarlithydd mewn marchnata yn yn ysgol fusnes. Ie. Yeah. A felly beth yw'ch gwaith chi? Pa fath o waith ydych chi'n neud? Dwi'n dysgu myfyrwyr. A pryd dechreuoch chi gyda'r cynllun Cymraeg Gwaith? Mis Mefin 2020. A sut mae'r cynllun wedi eich helpu chi i ddefnyddio'ch Cymraeg yn y Brifysgol? Dwi'n fwy hyderus wrth siarad â myfyrwyr a chydweithwyr o Gymru. A sut mae'r profiad wedi bod gyda Cymraeg Gwaith? Mae wedi bod yn fendigedig. Mae'r dosbarthiadau yn wych ac dwi'n teimlo rhan o gymuned go iawn o ddysgwyr. O, diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl!